niga abantu gwetania 50 obarenge kurwa sesabari kuru Nairobi gocha Kisii nigo bautie amakweli bagusaba benge gutumia pasi ya matatu ekambani ya Guardian Encho nigo bamuchia amakweli chinga kyomontero bagwe pasi ya Sirio Boroso egekegeke nyuma yo gwetania chiro ya Kiumbu ase pasi yo ya rikorwa ase kona ya Egetaye abantu abange nigo batorigwa ubabwatije ngoma kominyakigwa gwikase chinyagitari eri kanyoru bugwenia ekyali ngesabu na moja iga tokuye egali tokutubire bina kuru tokuye bikuru musibate naro meya kaga bwone nero kuna konya abantu epale twabire tokene kwanira matuka mange monokurwa keroka epale nige bwa chikona chinyinge sana twajire kwenye kwanira twajire gukure miaka yonse pi kurungwa yabuna lengo ororo mpaka boni igo yo mndu simboso irororo bado na baro chinga chia chali njigenda okorekana kuru keroka mpaka taraja moja abantu bamuyete baminto ake serikali etagwanja etokarerie epale ya kone yere sabu mbatubekere pambu baminto baki ale ituneta kire kugale igwa bwa chikona chinyinge chiachandira bandera bange mono abechi pasi abechi turera chipikipiki nturikonya kobogererana kono muchando ige pale nigere nyerere mono pale na beta kire gale igwe elinde none kere ya achari kere kene gali asirido no mondera bonyara gukora kihonyara go control na njinga ndara gukurire byongosi bitokonya muntu abandi benjino mondera bande njengu kwana munande genjino mondera ba ngo gali chigali chemesi kono ntinara gusaba serikali ita maene pia tokonya gere pale abe ngale